To był prawdziwy maraton robienia zdjęć. Mówię tutaj o finałowym turnieju rugby HSBC Sevens Challenger Series. Nie przekręciłam chyba nazwy. Tak, finałowy turniej World Rugby HSBC Sevens Challenger Series o nazwie Poznaj sztukę rugby w Krakowie. Zawody te odbyły się na początku kwietnia, 11-12 kwietnia w Krakowie na stadionie Rejmana, czyli na stadionie Wisły Kraków. Tak, na Wiśle. Gdy zobaczyłam, że takie zawody będą się odbywały w Krakowie, postanowiłam poszukać akredytacji. Jak dostać akredytację na te zawody? Okazało się, że nie było to akredytowane przez Accredito, tak jak większość wydarzeń sportowych w Polsce, tylko na bezpośredniej stronie polskiego rugby. Link do tej strony wrzucę Wam też w opisie tego filmu. To było akredytacje.polskie.rugby. Gdy zobaczyłam plan tych rozgrywek, jak to będzie wyglądało, że te rozgrywki będą się odbywać przez 2 dni, od 9 do 20, wiedziałam, że muszę się przygotować bardzo dobrze i bardzo dokładnie do tych rozgrywek. Przede wszystkim zakupiłam dodatkowe baterie do mojego aparatu, bo zabrałam ze sobą Nikona Z5 i obiektyw 100-400. Wiedziałam, że nic więcej nie będę brać, tylko ten aparat z tym obiektywem. I tak, dokupiłam dodatkowe chyba 2 baterie, czy 1, tak żebym miała w sumie 4, bo tutaj w gripie wchodzą 2. Po przetestowaniu tych baterii na meczach piłki nożnej wiem, że 1 bateria spokojnie mi na cały mecz piłki nożnej wystarcza. Nawet nie zużywam całej tej baterii, ale patrząc na to, że będę tam dzień w dzień, 2 dni, po 10 godzin, wiedziałam, że tych baterii muszę mieć więcej, żeby nie stresować się, że nie mam baterii, muszę gdzieś wyjść na bok, ładować je i czekać, a tutaj zdjęcia uciekają, bo nie mogę robić zdjęć. Więc miałam w sumie 4 baterie, powerbanka, ładowarki. Cały ten maraton, całe to wydarzenie fotografowania rugby zaczęło się od dnia prasowego. Dzień prasowy odbył się 9 kwietnia i wydarzenie prasowe odbyło się w Filharmonii Krakowskiej i zaraz po tym wydarzeniu było zorganizowane spotkanie dla fotografów, dla mediów na pętli Cichy Kącik i tam mieliśmy robić zdjęcie grupowe reprezentantów każdej z drużyn na tle specjalnie na tą okazję oklejonego tramwaju. W pierwszy dzień zaczęliśmy od 8:15 takim spotkaniem podsumowującym, czyli takim briefingiem, na którym nasz koordynator fotografów powiedział nam, co wolno, czego nie wolno, co i jak to wszystko wygląda, że tutaj mamy pokój medialny, bo mieliśmy też taki pokój medialny na stadionie, w którym były przekąski, były ciepłe napoje, toaleta, Wi-Fi, stoły, krzesła, można było sobie tam pracować, można było odpocząć, zjeść coś, napić się, także pod tym względem było naprawdę świetnie zorganizowane. Na tym briefingu i wcześniej też, gdy dostałam całą instrukcję medialną do tego wydarzenia, było napisane, że jest całkowity zakaz używania telefonów komórkowych na strefie foto. Więc nie byłam w stanie nic nagrać, dograć jakby dodatkowych rzeczy, żeby Wam tutaj pokazać,
Zresztą w momencie, kiedy otrzymywałam akredytację, też takie pytanie padło, czy chcę na tych zawodach nagrywać cokolwiek, bo widzą, że mam kanał na YouTubie. Więc mówię, że chciałabym się skupić najbardziej na zdjęciach i tego się będę trzymać. Jeżeli będzie zakaz nagrywania, to po prostu nie będę nagrywać. Pierwszy dzień robienia zdjęć był, muszę powiedzieć, ciężki. Ciężki pod tym względem, że po pierwsze było to pierwszy raz, kiedy fotografowałam rugby. Pomimo tego, że przygotowałam się wcześniej, widziałam, oglądałam na filmach na YouTube, jak to wygląda i wiedziałam mniej więcej, co chcę złapać na tych zdjęciach tak w pierwszej kolejności, to jednak ten dzień był trudny. Trudny pod względem głównie pogodowym, ponieważ było znowu zimno. Zimno na tyle, że jak zobaczycie tutaj na tym zdjęciu, byłam ubrana od stóp do głów w ubrania takie, jakbym szła w góry wczesną wiosną i żeby tam wytrzymać te 10 godzin. Przez tą pogodę też na tym stadionie, na tych rozgrywkach nie było w ogóle słońca. Nie było słońca, no znaczy wiadomo, że ono jest, tak? Ono świeci, tylko było zachmurzone niebo. Więc zdjęcia też były trudniejsze do wykonania, ponieważ przy fotografii sportowej to ISO już sobie bardzo szło do góry. Przy tym aparacie, przy tej Z5, to też jest trudniejsze, no bo ten aparat nie jest stworzony do takiej fotografii sportowej. On sobie dosyć kiepsko radzi w trudnych warunkach oświetleniowych, jeszcze ze zdjęciami seryjnymi. Tak, więc było trudno. Drugiego dnia było już o wiele łatwiej. Po pierwsze, że to już był drugi dzień, kiedy robiłam takie zdjęcia. Po drugie, pogoda się poprawiła. Było zdecydowanie cieplej. Było słonecznie przez większość czasu tych rozgrywek i można było sobie jakby już specjalnie wybrać strefę, z której się chce zrobić lepsze zdjęcia, ponieważ ja jako fotograf na tym wydarzeniu, tutaj na mojej akredytacji miałam wypisane, na których strefach mogę być oczywiście. I miałam 2 strefy foto do wyboru, tak jakby za jedną bramką i za drugą bramką. No wiadomo, na rugby tych bramek nie było. I pierwszego dnia nie było różnicy, czy z tej strony stoję, ponieważ obie były zacienione. Na obu było po prostu zachmurzone niebo i nie było różnicy pod względem tego, gdzie pada słońce. Podczas drugiego dnia już ta różnica była duża, ponieważ na pierwszej części, na pierwszej tej strefie foto dalej było zachmurzone, zacienione, ale gdy już przeszłam na drugą stronę, jakby za drugą bramkę boiska, tam już pięknie świeciło słońce i perspektywa, z jakiej się robiło zdjęcia, jak słońce padało na zawodników, to już robiło dużą różnicę w zdjęciach i jak to wszystko wygląda. Także drugi dzień był o wiele lepszy, bo i pogoda lepsza, i to słońce padało fajnie, bardzo fajnie padało na zawodników słońce i te zdjęcia wyszły już o wiele lepsze. Jeżeli mówimy o zdjęciach sportowych o wiele lepszych czy gorszych, to z tym aparatem, wiecie, jest ogólnie ciężko robić zdjęcia sportowe, bo aparat nie jest w ogóle do tego przystosowany. 4 klatki na sekundę jest dużym utrudnieniem przy robieniu zdjęć sportowych, ponieważ wiele momentów się po prostu przegapia. Robiąc tylko tyle zdjęć na sekundę, jest to utrudnione. Najbardziej chciałam się skupić na momentach wyrzutu, wyskoku
zawodników po piłkę i takich zdjęć mam naprawdę bardzo dużo, bo na tym się chciałam skupić, żeby spróbować to złapać w jak najfajniejszym momencie. No i później oczywiście zdjęcia z serii kontaktowych. Rugby jest bardzo kontaktowym sportem i na zdjęciach można bardzo fajne momenty złapać z tych rozgrywek. Drugiego dnia zawodów odbył się też mecz charytatywny gwiazd polskich mediów. Oczywiście to było rugby bezkontaktowe. Największą gwiazdą był Jakub Błaszczykowski. Nie pozwolili mu później wyjść z boiska. Każdy chciał z nim zdjęcie. Był po prostu oblegany niesamowicie przez kibiców, przez wszystkich. Każdy chciał zdjęcie z Kubą Błaszczykowskim. Ja też mam zdjęcie z Kubą Błaszczykowskim. Tak, takie nieoczywiste, ale mam zdjęcie z Kubą Błaszczykowskim. Podczas tych 2 dni fotografowania rugby zrobiłam 4000 zdjęć, z czego takich najlepszych, najbardziej ulubionych wybrałam prawie 900. 100, bodajże 100, niecałe 100 z tych 900 opublikowałam już na swoim profilu na serwisie Flickr. Link też będzie w opisie tego filmu, jeżeli macie ochotę pooglądać te zdjęcia. Plus przy każdym zdjęciu są też dane do tego, jak było zrobione, czym było zrobione to zdjęcie, jakim sprzętem, na jakich parametrach, bo tak to wygląda na tym serwisie Flickr. Więc jeżeli macie ochotę, zapraszam. Tutaj w filmie pokażę Wam tylko kilka zdjęć. Więcej będzie już na tym koncie na Flickr. Podsumowując, moje wyjście pierwsze takie bardzo profesjonalne fotografowanie rugby. Było to niesamowite przeżycie, niesamowita przygoda. Cieszę się, że mogłam wziąć w tym udział, że mogłam tam robić zdjęcia. Poznałam fajnych ludzi, zobaczyłam, jak to wygląda od strony takiej już bardzo profesjonalnej. Naprawdę, no, z tym briefingiem. To był pierwszy briefing w moim życiu. Pokój medialny do dyspozycji. Naprawdę bardzo, bardzo fajny. W trakcie trwania tych zawodów odbywała się też wystawa fotografii sportowej przy Błoniach. I można było zobaczyć, jak najlepsi fotografowie fotografują sport i jak to wygląda z ich perspektywy. I w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną, że oglądacie moje filmy i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!